Tuh. Selamat malam. Selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa bersama kami dari satu rombongan seni lenong komunitas PKLB atau pecinta kesenian lenong Betawi, yang tentunya masih tetap dikomandoi langsung bersama Bapak Elandika, yang mana bersekretariat di Kampung Kebon Besar Tawang, RT 002 RW 03, Desa Kosambi Barat, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Provinsi Banten. Tentunya di kesempatan yang berbahagia ini kami satu rombongan seni lenong Betawi komunitas PKLB telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon ini malam yang berjudul Wasiat Merah Putih atau terjadinya Mandala Pemberontak Tuan Tanah. Lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Tapi cerita yang kita sajikan tuntas, ciri khas Betawi asli tempo dulu. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita tersebut? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu bajudul cerita atau lelakon yang berjudul Wasiat Merah Putih atau Mandala Pemberontak Tuan Tanah. Selamat menyaksikan. Narik mic bikin peretak loh. Liatin gue loh. Gue telek kayak boket. Cici Kohar. Lo tahu kita ah. Ya orang temen kita sama PKLB, bukannya PLKB. PLKB memajir nggak netes-netes. Samperin. Kira jago katanya Pak. Dikasih dok rokok baru. Depannya on. Iya, belakangnya bol. On bool. Abang kita sama deh. Kita buat apa? Lah kita suruh joget. Buset, dengkul udah pada leklo. Hah? Lah besok mau gua joget jadi timpukin bocah. Joget di elon PA. Tuh Baba. Dulu Baba manggil. Rokok, Bang. Baba mau? Mereknya on all. Udah Baba pegang. Merokok. Urusan kesehatan. Bener, Pak. Tolong dong jantungnya. Ayo. Ilok, Pak. Ngerokok merusak kesehatan, terjantung pada bolong. Ambung ah. Ambung. Nggak, udah buat bapak aja, ntar jantung saya pada bolong. Nggak susah nambalnya. Aja. Hah? Itu, Pak. Nggak mau. Udah buat bapak aja. Tuh, emang akalnya pinter dong bapak kita. Itu mah padahal ya kita udah tahu. Samperin dong. Hatiku gembira, riang tak terkira, kabar dan bahagia. Lah, bocor PK kali ya. Buset, yang dikeluarin mah sekepelan dong. Buset, yang dikasih ini lain warna. Terima kasih. Kelabu. Berapa juga terima kasih. Ya terima kasih sih, terima kasih, dengkul leklok dong. Hoi hoi hoi. Nah ini baru nih. Oh, ganteng. Orang ganteng dong, blok blok. Orang ganteng. Kalau kayak di India, ini kalau nggak salah Sanjay Burut. Ay, tolong kemarin. Yang pada tinggi dong. Samperin dong. Gope Yang tengah yang ada gulanya ya. Gope kentut. 2.000. Yang tengah. Gope ayah. Yang tengah ada gula. Tinggi baik. Yang tengah ada gulanya. Yang pinggir-pinggir baik. Joget penting pertek awak dok. Tuh, Mama Maya. Tolong, tolong itunya, Mak. Manur Peternya ada. Samperin dok Mama Maya. Kasih ya. Goyang, Mak. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat barisan ulang tahunku, boleh hadiah di ulang tahunku. 800 sayang. Iya, hitungin aja, hitungin. Yang hitung geblek gua PA nih. Siapa yang pakai hayang? Buset deh, udah 800 katanya. Ntar orang tua tuh, Bapak RW Mawi belum. Yang buat pesta tanggal 29, Bapak Haji Siman Pitung belum. Iya. Boneka Belum. Belum ada. Oh. Oh, baru 800 ya. Bos Tohar. Lah iya. Buat beli sepatu. Baik Bos Tohar bener lah. No, Pak Yusran udah ngerogoh no. Dok, Bos Kohar katanya suruh beli sepatu. Ya beli. Ustadz 1.000. Atau beli ke Ramayana pengen udak-udak yang jaga gua. Hah? Ini lu lihat tuh, Di. Bener nggak, Di? Iya. 1.000, Di. 800 saya tuh. Oh, Bunda Marsini. Iya. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru, boleh hadiah ulang tahun. Bonekanya indah, pandai main mata. 1.000.000 udah tuh ya. Hitungin terus. Sampai pagi mama saya. 1.000.000 semiliar udah dapetnya. Orang buta nggak bisa liar. Pengen tahu dia liar, kecemplung. Kamera. Bunda Marsini ucapin Bang Nam Jeffrey yang dari Kayu Besar. Bos Kohar juga bersama Cici PKLB. Nah, abang-abang kita Bang Menyon semua ucapin. Tinggal orang tua dok. Banyak saudara di mari dok. Di kampung Rawa Kenau. Iya kalau nggak salah ini. Orang tua Bapak Haji Siman itu yang buat besok nih tanggal 29. Iya dia pesta. Bapak Haji Mawi orang tua. Tuh Bapak Haji Bewok. Iya YouTuber yang punya kawasan tuh. Ampun dah. Bang Haji, iya. Kantongin dulu dong. Rezeki. Hah? Apa Weh, Bang? sejuta tuh jadi kantong sendiri. Setruk lu. Dulu ditambahin Mbak dulu. Tambahin Mbak. Hah? Iya duit mah kelabu ini Mbak warnanya lain. Nolnya kurang. Banyak sih segala mau duit. Lah, kalau misal kata banyak udah bawa duit, kita nggak mau ya. Tangan utang. Kok nggak boleh? Kita orang sini nggak ada yang kenal, Bang. Ada yang kenal. Nggak ada yang kenal sama kita. Tetangga lu kan ada. Iya. Nggak boleh. Panjang-panjang aja. Jadi saya nggak boleh megang duit. Nggak boleh. Dok, nggak boleh megang duit, Dok. Ya banyaknya gimana kalau megangin duit? Oh, iya bener juga, Dok. Nah ini nih, nih baba yang PA kita yang geblek ya. Ucapin kecil besarnya pemberian dari temen. Moga-moga rezekinya barokah sehat. Semoga usahanya sukses. Iya doain dok. Ucapan kita doa mudah-mudahan didengar sama Allah. Iya. Mbak, udah ain mah kantongin kali. Iya. Mau nggak jantung lu pada kolong? Waduh, iya repot juga dah. Ini jantung lagi aja nih dok, pengen nih dok. Bener nggak, Jok? Bener, bener. Kalau bolong bisa nggak manjat? Nah, waduh. Nih mbak. Waduh. Daripada jantung bolong. Jantung bolong lu. Tong, ini jauh amat coklat dari Korea. Kapan nyampe nya lu Tong dari Korea kemari? Usah pesawat nyangkut tuh di rumah susun. Dok, entong kita rapi. Nih katanya coklat dari Korea. Belum memang. Bapak juga. Mbak dikasih ini gorengan banget. Wah, ikhlas. Ikhlas, Pak. Dok, dok. Benar. Ini sama coklat dari Korea. Iya, berapa? Itu coklat dari Korea katanya Bang. Oh, udah manis. Udah manis. Mantap lagi. Itu mantap. Cobain. Bukan. Bukan. Belum kan Mbak, dicobain Mbak. Asli miripnya. Tadi kan suara aja. Iya Pak, bener bisa ngomong Korea. Bisa ngomong Korea. Bapak nih makan ya? Bisa Pak. Barusan saya ngomong. Iya. Tapi bahasanya saya nggak tahu, apa tahu yang saya omong. Hah? Kalau bahasa Cek mah hanya siang-siang maling singa. Bukan begitu. Bahasa Korea, Pak. Bahasa Korea begini lo artiin ya. Iya. Hayasi poca putohan temo. Nah, Posi kosong kosong kana. Asa si posa 006 ya. Enci itu. Pak. Siap. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua lakon. Maceplek. Asli. Gegobrok dari tanah Betawi yang bernaung di bawah naungan Bang Mandor Gajah apa tadi? No? Gajah Barong. Bang Mandor Gajah Barong yang bernaung kepada Tuan Tanah. Udah pasti kekuasaan Bang Gajah Barong berikut Maceplek yang bakal ngubrak tersebut yang namanya Maceplek sebagai konco-konconya dari Tuan Tepu. Ini hari sebelum Maceplek berangkat apel samper Bang Mandor Gajah Barong dan berikut teman yang bernama Silau Mokir pendapat gedor bumi lempar kepelan bagaimana. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari samper Silaut gimana kabarnya? Berangkat. Oi, oi. Banyak oi. Manjada. Si laut. Anak Cengkareng. Dekat anak Cengkareng. Pakai baju merah, celana merah, udah pasti kainnya lereng. Si laut jadi jago. Bentar lagi RT Marwin bawain nasi goreng. Jam 12, bentar lagi lapar. Laut. Jago kagak dua, kagak tiga. Dua tiga. Monyet. Pakong udah kagak ada, Dok. Udah ditangkep sama bapak polisi. Laut. Laut. Kecil orangnya. Kecil orangnya. Tet namanya. Kuntet jangan ditanya, biar kecil kuntet. Orang-orang Cengkareng mah royalitas. Wah, hebat Bang Piki. Bang Piki. Ayo angkat dong, angkat. Mami Pani. Buat bayar yayasan. Hai. Kira-kira buat panitia warga Cengkareng makasih. Rokoknya 432. Oh. Barokah dari Mami Pani yang punya Cipondo, teman-teman PKLB. Hah? Sejuta semiliar. Apain? Aja. Gua bisa berapa? Set. Rokok Samsu suruh dikasih pajak, gua dikasih ini. Isinya gua lebay. Kira-kira mau kasih si gembor. Lu mau rokok mau? Hah? Mau? Apa? Bang Menyon, CS gua. Apa bang? Dari mana aja? Mari. Oh dari mari. Kayak yang semalam lu. Mari. Gua lo yang malam ya. Apa ini? Apa? Joget. Nih, gua sini joget nih. Dulu. Gara-gara joget gua pecangkeng gua besar enggak. Wait. Bang Usup dia punya kawasan Kampung Kelor. Sup, nyampe lu nyampe. Kompak PKLB ya. Makasih. Makasih, Bang. Kumpulin daya dari Bang Usup, Bang Menyon, makasih. Tentu dari panitia, wah ini yang punya channel nih. Ya, Bapak Haji Ali Bewok. Channelnya jangan lupa disangkret. Hah, disangkret apa diapain itu ini pejet? Hah? Ya, itu. Joget, joget. Joget lagi. Yeah. Banyak temen, banyak kawan, banyak rezeki. Oh, dari Pak Haji Ali yang punya Cengkareng, perapatan lampu merah. Aireng nih yang punya kawasan Tanjung Kait. Makasih Aireng. Nyampe. Oh. Banyak temen, banyak kawan PRT Marwin. Anak-anak AOC. Bos Danang ada, Bos Danang. Ah, ada Bos Danang. Udah lama jasa gua baru kelihatan tuh Bos Danang. Pakai jasa. Eh, siapa ini? Akohar yang punya kawasan Cipondo. Merah. Pasti cepat. Cipondo. Pakai baju merah katanya. Iya, pakai baju merah udah pasti cepean. Buset dikasih permen. Hah? Merah. Bener merahnya mah merah. Tapi bukan cepean. Cepet juga. Eh, bonbon, bonbon. Kalau kata orang Sunda bonbon. Harganya cepet. Oh, harganya cepet. Ya udah, kantongin sedikit banyak rezeki kita terima. Jangan minta lo. Enggak, gua mah nggak minta. Gua tungguin dari Bos Danang ntar nih. Tenang, anak-anak AOC mau dari Menceng belum pada nyampe. Hah? Ada. Kusan kosong, tolol. Ketua dewan. Ketua. Cepat. Ini baru merah, Jo. Iya. Udah tenang. Siapa dulu? Di sini kalau kepengen kebeli mah. Beli. Kebeli. Beli apa tuh? Hah? Beli apa? Udah kebeli pokoknya. Ya, maaf ya. Tenang, makasih ketua. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. THR saya 100.000. Mudah-mudahan besok dapat 5 juta. Ya, motornya di sekolahin. Ah, orang baik hati rezekinya banyak. Tenang aja. Iya, omong punya omong. Si laut boleh dikatakan jago. Antek-antek dari Tuan Depuk. Buat, Bos Danang, Bos Danang. Hatur nuhun dari Bos Danang yang punya AOC Community, anak orkes Community. Berkah semuanya rezekinya bertambah. Kantongin lagi ah. Si Sahrul ini yang punya kayu besar. Jago gua. Saya kantong di sono. Jago dikasih Malkis. Malkis. Kantongin lagi ah. Pulang manjak mending aja gua ngewarung. Udah apa aja udah dikasih permen ada, roti ada. Tinggal buka warung gua. Ucapan terima kasih. Oh, anak. Alhamdulillah dari anak-anak AOC, anak-anak komunitas berkas, semoga rezekinya bertambah. Mudah-mudahan berkah buat warga Cengkareng. Bapak RT Marwin sukses. Hah? Gue diseksa amat. Gue udah ngap-ngapan sial. Joget. Oke. Dangdut. Oke. Udah igel-igelan, set kasihnya 2.000. Ngasih duit sampai segepok. Orang jadah. Sampai geledek si gembor. Waduh, jauh-jauh dari Tanjung Pasir, awas lu, gua cegat sama gua lu. Manjada. Makasih buat temen-temen community, buat ketua, buat Bapak RT Marwin. Tanpa ada Bapak RT Marwin, gak bakalan PKLB bisa tampil di Cengkareng. Berkat antusias sama warganya, Bapak RT Marwin susah payah nyari dana hingga terlaksana nih PKLB pada malam hari ini. Sukses buat RT Marwin. Dukung terus Bapak RT Marwin. Bukan begitu? Baik ini hari. Belum samper Bapak Mandor. Tunggu pandai kawannya. Ini hari mau uji pendapat sejadinya. Cukup uji pendapat silaun, segitu adanya segitu rupanya. Baik ini hari belum ngantor ini hari ke Gajah Baru. Tunggu pandai kawan. Ya, ini udah lewat ke sana. Dok, rumah kawan, si laut. Iya tinggalnya mah di bawah pun kayu gede dok. Iya biasa tapa dia dari info pakong. Ada enggak dia? Oh, gua sampai awan lu. Orang PH. Lah kawan gua PA kali dok. Buset, gua mesen genep nungguin gerbek kayak kuda. Emang kalau masih ada pakong gua tembak kuda nih. Oh PA. Biasa teman dok. Hot. Ya. Gua kawan lu. Maceplek. Iya. Kalau memang kawan daripada si laut silakan masak. Ayo. Kagak bawa beras PA. Yang dari luar ke dalam. Masuk. Ya. Tunggu di lapangan bola. Ayo kejauhan besok gua pulangnya PA. Gua tertawa kali ini dok. Iya tadi gerbek kayak kuda, buset ini nongol kayak kuya. Bener dok, mau rada PA. Sebatas tinggal sama bininya dia rada PA dok. Iya. Keluar loh. Saya. Dulu gua nyari napas gua. Napas gua hilang. Kita suruh berantem. Pakai kodok lu main di air dulu. Gua bingung. Tuh, lu mau ke RT. Anak RT Marwin. RT Marwin. Marwin, bego. Gitu. Gua malu sama dia. Oh. Ring, ring, ring. Ring, ada kancing nih ini. Banyak rezeki. Iya. Bagi-bagi dong. Abang, bagi bang. Nih kancingnya lu pegang. Ada maknanya itu buat ntar lu pulang masuk angin ngeri. Gua malu sebenarnya mah main lenong di mari. Malu. Sama gua RT Marwin. Justru itu. Ini lenong udah dibayar kontan sama RT Marwin. 15 juta. Udah dibayar kontan. Jalan kaki. Gua naik Uber, PA. Oh, yang ada motor. Naik Uber. Iya, yang pakai stop online. Motor yang jalan gua di belakang Uber. Ini hari lu jangan ngarepin bayaran. Udah habis. Lalu makanya gua nggak datang salah, datang salah. Ngapa? Sama-sama PKB. PKB, Digo. Berantem loh. Teh, berantem jangan teh. Teh Marwin. Hah? Buset. Ilok amat gue ditantangin. Buset. Jago, gue juga sama. Mau berantem dong. Hah? No, bos Danang no. Ada semua. Ada. Dari orang apa anak-anak AOC. Anak orkes community. Pak Haji Simon ada, Pak RW ada, no. Udah tenang, Bapak Haji Ali Bewok yang punya channel ada. Udah nyiapin buat lu. Oh, duit. Bensin sama kereta. Taruh depan gelar. Biarin, temennya temen. Kalau dia mati bininya gue yang ngawin. Masih mau? Hah? Masih mau? Enggak ada dong, nggak jadi gue ngawin bini dia. Kerjanya di pabrik mainan. Berantem. Jangan kesini, hidung gue udah pada bengkak ya. Mudah lu ngalah. Nggak mau ngalah lu. Kapan lagi gua ngerjain lu? Si Menyon tertawa lo. Masih berani lo? Boleh. Bapak Babinsa. Pakai baju hijau. Iya, orang Cengkareng mah. Orang Cengkareng mah bijak-bijak. Bijaksana. Baik-baik. Sakit lo dia nggak nonton. Iya bener juga. Tadi gua ketelimbang di pasar 7 kali nanya gua. Lagi nganterin bocahnya minum aus. Bocah udah ngomong aja lu. Berantem. Boleh. Gemes aja pupa. Kawan gua banyak. Sama gue juga. Pak Edi Susanto, Popospol. Mana ada? Sekarang jadi ketua RW. Udah gini. Tahu gua juga bingung di mana tahu adanya. Eh. Udah. Dulu, Apa lo? gua lagi nyari napas, PA. Sama. Napas gua kesasar di pasar noh. Nah, gini. Ini kita berantem 7 hari 7 malam nggak bakal dari mana nggak ada kalah. Lah kagak orang diatur sama sutradara. Lah coba berantem beneran mati lu. Ini lenong kalau nggak salah jam 6 subuh nih ntar baru selesai. Tanya ibu, Bu, nih lenong PKLB kalau saya habisin jam 6:30, ibu sanggup nontonnya? Bener bu, sanggup? Saya yang nggak sanggup. Lo tanggung lo. Dengkul bisa begini. Ya, singkat punya cerita. Kamu nanya. Tanya. Jangan. Ya, kita masih punya kawan. Bang Mandor Gajah Barong. Bang Mandor Gajah Barong, Ya, pimpinan kita. pimpinan kita. Kita apa kata dia? Nah itu. Dia berkuasa sama Tuan Depuk. Ah, Hah? Apa kata Tuan Depuk hitam? Buktinya dia harus nurut. nah itu. Tapi kita sebagai anak buahnya. Ya. Hah? Terus Apa atas perintah dari Bang monitor Gajah bang, Barong? monitor. Ya, monitor belakang. Terus, Coba. Sekarang ya. mungkin Bang Mandor Gajah Barong belum apel Nah, kepada Tuan Depuk. Ini hari ya. kita berangkat. Ini hari nunggu sama ngopi, gak usah makan di rumah tangga gua. Iya. Berangkat ini gue iringi ke rumah Gajah Barong. Iya. Ayo. Kita berangkat. Iya. Mandor Gajah Barong yang tersebut di daerah Batavia tempat tinggal si Mandor Gajah Barong. Kawan banyak, unggal pelosok. Mengingat si Gajah Barong belum ngantor ke Tuan Depuk di daerah Batavia. Ah, ini hari kedor bumi uji pendapat lagu-lagu. Cukup memikirkan si Mandor Gajah Barong, kagak ada yang kurang. Baik ini hari. Alhamdulillah wa syukurillah. Terima kasih Koko Kohar. Aduh, sebungkus, 2 bungkus, 3 bungkus, kumpulin banyak. Cukup memikirkan Mandor Gajah Barong, kagak ada yang kurang. Baik ini hari. Sebelum mandor Gajah Barong damai sama Tuan Depu, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga mandor Gajah Barong. Aku tadi karcis gua sama RT Marwin. Soalnya apa? Ya sama RT. Kalau kehabisan karcis gua nggak dapet beras bakau. Sampai. Itu goha ya tuh. Goha. Itu mah goha. Gitu. Bang, Gua nungguin wae. bang. Oi. Siapa kau? Siapa kau? Nah itu kata gua mau mandor PA. Jangan kau ganggu aku istri Rahat. Kembalikan kepalaku. Kembalikan kepalaku. Kenapa begini? Tadi gua mau mandor PA. Bang, Oi, keluar bang. siapa kau? Saya si Laut temen abang. Jangan kau ganggu aku. Jangan kau ganggu aku. Jangan kau ganggu aku. Jangan kau ganggu aku. Aku lagi beristirahat. Jangan kau ganggu aku. Aku lagi istirahat. Ibu-ibu, bapak-bapak, topeng monyet baru dimulai. Mandor yang nyanyi jangan ganggu aku. Lu aja dah. Hei, siapa? Awas, gua mau keluar, buka pintu, kereket, jumrah. Udah terjadi. Iya. Meleset aja. Enggak keluar. Gua punya langkah 1000. Untung lompat lu. Hah? Enggak lompat ceker lu hilang semua lu. Janda. Lu bisa masuk ke rumah sakit insana insani. Pernah. Tangerang. Ya itu. Itu. Udah begini dah. Dame, dame. Lah Bang Mandor Gajah Barong orang yang bijak. Lah pendekar pukul. Lah kita mah anak buah. Nah itu. Buat apa kalau tiap pukulnya nggak bagus dipakai sama ton tepung? Nah itu. Oi, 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 oi. Ketawanya aja dihitungin. Oi, oi, oi. Kenapa kau ganggu aku? Hadir Bang Mandor. Saya si Laut sama si Ceple baru nyampe. Laut, Ceple. Iya, saya Bang Mandor baru gaji. Awas, awas. Wajah baru keluar reket. Siapa lu? Siapa kau? Kau. Kayak Tarzan loh. Golok. Ya. Sundul. Kira gua Messi. Jangan deket-deket, mulut tuh bau. Sama-sama mulutnya bau, jangan suka ngomong. Siapa kamu? Saya Bang. Awas. Terekek. Bang Mandor. Be. Iya. Be. Saya. Nyampe lu. Saya. Ai. Bang Mandor Gajah Barong PA. Lah ketahuan saya nyamperin di situ dia lari kemana? Plek. Ya. Kata gua non lu plek no. Hah? Kata gua lu no. Saya baru kacang. Baru datang. Plek. Aduh kangen gua sama lu plek. Itu tandanya orang belasonuan lu kangen. Nah itu lu lawan itu. Nah, ajak ngomong dah. Ajak ngomong sampai beduk subuh dia ngomong nyautnya. Bang, Plek. Bang Mandor, Ya. Plek. Sama siapa kamu? Cek. Lah kita kalau megang mic begini kayak MC. Kamu sama siapa? Saya sama Ceplek. Sama Ceplek. Ini saya jadi megang mic begini kagok saya nih. Saya Lo Ceple, gua si Laut, bego. Lah kan gua bilang orang terbalik salah, Pe. Ah. Lalu sama kawan jangan kuat-kuat, pelan. Ngobrol, Sama gua WC. bicara. Ngobrol. Ceplek. Iya. Kau katakan kepadaku, kenapa kau seorang diri menghadap kepadaku? Oh begini, Bang Gajah Mandor Gajah Barong. Iya. Saya datang ke tempatnya Bang Gajah Barong. Iya. Saya ada perut tok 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 tok. Lah kayak wayang kulit. Lah kemana gua ngobrol sama Bang Gajah Barong? Jelaskan kepadaku, Ceplek, kenapa kau lempar batu di depan aku? Ini bagaimana saya ngomongnya ribet. Ya gua juga sama yang nyautin PA pegal. Begini Bang Gajah Barong. Iya. Saya datang Sama siapa? sama si Laut. Laut. Iya. Laut. Laut panggil lu. Kemari kau. Kemari kau. Menghadap aku. Jangan jauh dari diriku. Laut. Aduh, kawan dari si Mandor Gajah Barong. Iya. Plek, sini. Plek. Memang kedatangan lu gua lagi arep-arep siang dan malam. Itu. Plek. Pengen gua tahu kenapa lu si sama si Laut lu pukul, gua jelasin sama gua. Iya. Tujuan saya. Iya. Mukul Bang Gajah Barong. Iya. Kita ini bukan golongan mualaf, bukan golongan mualim. Gua tahu itu. Ketuk salam, datang ke rumah teman, assalamualaikum alus. Tapi kita seorang jawara. Iya. Seorang antek-anteknya daripada Tuan Depuk. Betul. Saya ingin mencoba pendapat Bang Gajah Barong. Bagus. Masih awas atau tidak? Bagus. Gimana menurut? Oh, maksud saya. Oh. Ternyata Bang Gajah Barong ini pendapatnya masih Yahud, masih bagus. Plek. Terus sini. Gua percaya sama lu kan yang muda, gua yang tua. Iya saya. Laut antara Plek. Gua lagi bingung. Kita akan bernaung di Tuan Depuk di daerah Batavia. Betul. Orang yang menginduk diri kita siang dan malam menjamin masalah makan kita. Itu. Put, Plek. Iya bang. Ini sekarang begini. Iya. Kita dikatakan hitam-hitam, dikatakan putih-putih sama Tuan Depuk di daerah Batavia. Baik. Kata Tuan Depuk putih, ikut putih. Betul. Karena dia punya kuasa, karena dia punya segalanya. Kita yang disebut konco-konco Tuan Depuk, orang yang namanya besar di daerah Batavia. Plek. Sekarang begini. Saya minta pendapat abang coba. Gua nggak bisa mutusin karena Tuan Depuk orang terbesar, karena uangnya, harta bendanya nggak habis 7 turunan. Maksud abang? Apa salahnya? Lu datang ke rumah tangga gua. Karena hidup gua seorang manduda, nggak punya bini. Kagak punya bini mah susah, kopi nggak keluar lu. Maksud Nah, sekarang singkat bicara, lu ikut sama gua. Mana? Kita ngantor kuat Tuan Depuk. Oh, begitu. Tuan Depuk di daerah Batavia orang terbesar. Apabila kita ngantor, Plek, Tut, Iya. kata Tuan Depuk, gua perintahkan lu rong sama kawan-kawan ikutin kan? Sekarang kita lambat laun kita ke rumah Tuan Depuk. Oh, maksudnya mau absen? Aduh, Turut ibarat kasar instruksi dari Pak. aduh, iya. Makanya Tuan Depuk yang memerintahkan kita. Kata Tuan Depuk, lu bantai orang yang melanggar sama gua, bantai. Iya. Plek, Iya. sekarang lu ikut berikut sama gua. Iya. Lambat laun kita berjalan ke rumah Tuan Depuk di daerah Batavia. Kapan hari bang? Ah, ini waktu. Sekarang. Ayo. Iya. Baik daripada Ayo jalan. Abang jadi nggak ada Gue lagi, Bang. ikutin, gue iringin langkah lu. Baik Gajah Barong mau ke Tuan Depuk, bagaimana pengabarannya? Ayahku bukan tidak datang dari Iya nih. Aduh, ah. Si keluar betis kayak dicapung. Aduh, santai boy ya. Aduh, malu. Ya Allah, Bapak Dada. Anak ayam nih kelihatan. Aduh. Mana celana anjing satu-satunya. Salah, bang saya nyampe Bang Surya. Woi, tukang gendang PA. Woi, gendangin. Ah, bodo amat kuliah di nyawa dah. Bang! Rontok Bang Surya. Lato-latotnya nggak kelihatan. Wah, terima kasih Bang. Wah, Bang. Pokoknya. Terima kasih. Lagi masih ada bocor. Bye-bye anak kesawan, Mbak. Susi. Siapa ya? Joget takut detik lagi. Oh, masih ada. Ah, tukang gendang. Goyang. Saya joget lato-lato, saya pengen ngeloneng. Dia pergi angguran. Gue perkosa mati loh. Aduh. Ya. Aduh. Aduh. Rame ya. Bapak Ali Belok ada. Rame. Kenalan dulu ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pada sehat semua, Pak. Udah sakit banget nonton Lenong ya. Udah kenal sama Neng? Kenalan dulu boleh? Iya, orang harus kenalan dulu. Hah? Gua udah dari jam 7 dipanggil Otong. Ah. Salam kenal, saya selingkuhannya Bapak RT Marwin. Aduh malu. Ada orangnya. Ada bininya dibawain ke toprak kayaknya. Aduh. Emang saya akuin saya selingkuh sama Bapak RT Marwin. 3 Tiga kali ketemuan mama bapak RT saya. Pertama saya ketemuan di Facebook. Kedua lari ke WA. Nih yang ketiga saya diperkosa, Pak. Aduh. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Pantat gua kena air kayaknya nih. Mana lupa pakai pepes lagi Bapak Ali Dewa. Tumbuh ini mah. Aduh. Udah ah, cocok mulu udah kayak orang bener pokoknya. Kenapa ngeliatnya kayak kuntilanak kayaknya? Saya kayak boneka Barbie ya, Bang, ya. Hah? Boneka santet. Ya salah. Jangan tempo lihat saya serem. Tadi saya lewat situ tukang cilok, masya Allah baca ayat kursi, Bro. Masuk. Iya saya. Nah yang tadi arahan saya nih. Hari ini menyawer kayaknya. Tukang gendang PA mana sih? Kering kering kering. Cik. Emang gua tembak, dia bilang kamu. Kemarin gua pasang kiong keluarnya monyet. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada tambahin lagi lah. Untuk Bapak RW Marinya mana ini? Kerja, masya Allah, duduk juragan debuk saya malam ini, Pak. Kenapa sih? Mau di malam, Pak, ya perempuan mau jadi semua ya. Saya akui majikan saya mah kaya, masya Allah. Tapi pelit sampai ketunggir-tunggir, Pak. Ya, cakep ya. Ma. Tong dateng, Ma. Tong? Ada apa Ini mah apa, Abang? Kalau siang abang. Gua mau dua alam sih Siti Nasar. Iya. Tong mau nanya, Ma. Gua nanya apa? Ma udah makan. Ya makan lu belum sih. Tong bawain makanan, Ma mau. Para ada bayang kayak makanan apa? Aku namanya anak. Iya, Pak. Bentar ya. Enak, Mak. Lu sih. Ada cabainya tuh. Atuh tadi mah kagak ada cabenya, Mak. Mana nggak ada air lagi. Bibir gua pedes amat ini. Mak mau minum. Air ada nggak air? Wah, gua beneran ini mah. Gua beneran ini mah. Nih. Emang kemarin nggak tahu ini. Dulu lah lu mah nani bibir gua pedes ini. Bapak Ali Lewong, siapa sih itu, Pak? Lantas pergi begitu. Aduh. Dia lagi aja. Mak, nih, Entong mau ngomong. Mau apa? Kita main di mana ini? Kita main di daerah Cengkareng. Kota apa namanya? Kotanya mau kota. Jakarta ya, kalau ngomong pakai E semua di mana? Iya salam, lupa kudu pakai E ya. Aduh, iya. Yang gimana model? Coba. E le. Nih, kita tanya dulu, Bapak, Ibu. Iya. Emang Jakarta ada E le gitu? Nggak pakai E, Kagak ada, Ci. E le, lu mau kemana? Ya, ke mana aja begitu. Kemana aja? Iya. Iya lo kalau mau nanya, Mak mau kemana? Kalau beretnya meles, mendingan berek ke WC. Berek ke WC, lu berek ke WC pulang pergi nggak berangkat rengket lu. Itu tadi mau lagi. Makanannya mau lagi. Udah lah, masya Allah bibir gua mau beneran. Mak, Iya. Tong mau belajar dulu ya. Bodo amat lu belajarnya. Yang kayak orang-orang begitu. Mau belajar Ya. lagi? Assalamualaikum. Mak. Iya, salah. Sopan orang yang mainnya otaknya PA. Jangan ditangkap nih anak. Bapaknya, ya, bos kita itu. Lah kurang tahu kalau gue capan mah inget kan. Iya bos Kohar. Ngomong-ngomong bos Kohar, masa lalu kemarin netek gua mau berpisah sama saya. Bayar cengok. Saya bayar. Begitu kok, lelaki mah kalau tidur nggak ngecek nggak pulas kan. Udah ah, selama majikan belum bangun dari tidurnya nih. Mau nyanyi dulu, Bang, ya. Hibur. Oh, balu balu dong. Gua cokek. Ayo, Bang, biasa aja. Dulu narik nafas dulu kok, kemarin dari kebeca, Masya Allah. Kita ini malam minggu kita nonton bioskop aja, Bapak Dodo ya. Hah? Untuk Bapak RT Martin dan sekitar ini, orang-orang sini cantik-cantik, Masya Allah. Kepalanya dibungkus, kemarin saya dibungkus bukan sama kerudungan kok, sama kantong semen sama laki saya. Ya. Baru ini sayur-sayur merecehan. Nggak apa-apa buat beli cabe, Boy, ya. Terus. Gua jablay bangkrut keluar. Terusin nggak? Aduh emak. Asiknya Terus. nonton Terus. Duaan. Jangan ngelunjak. Oh, saya nggak ngerujak. Enak lu ya. Enak dari mana? Kerja sama bapak gua lu. Apa? Omel Lu malah enak-enakan nyanyi-nyanyi. Terserah gua mah namanya majikan belum keluar, gua liburan bang ya. Kan bapak gua yang gaji lu. Eh dulu lah. Apa bang? Oh, buat menjadi bekil aja. Ya nggak apa-apa 2.000. Ayo ayo. Abang kita. Ya. Dingin. Dingin tuh ada anak majikan saya. Dingin bang. Ya, ayo dingin bang ya. Iya saya. Iya. Iya. Lah kapan dikasih? Jadi es kemong saya. Ayo, dingin bang. Ya. Apa bang? Iya. Saya duduk. Ya, atau jangan dikucel bang. Tuh. Ya bang. Lu bukan tete bang, kamu kantong plastik. Pada nafsu amat sih. Maaf ya majikan saya tuh. Iya, lagi. Goyangin kali ini. Tinggalan bang bebas saya. Terima kasih bang ya. Ya. Salaman dulu. Terus. Dari tadi gua udah ngecaprak kayak. Dulu. Lu ngomel gak bodo amat. Mana bebenahan banyak belakang. Bebenahan mana? Mana lu tempo dah. Orang kaya belagu kaya boleh ngepet tuh bang. Eh terserah gua lah. Kurang kaya. Kaya boleh Apa lu? Sombong ya lagunya ya. Gua bilangin lu yang bapak gua lu ya. Namanya bilang-bilangan. Emang gua takut sama bapaknya? Oh. Gua mah gini-gini gak pernah takut sama bapak lu. Apa nyala bapakku? No. Anak saya. Apa, Jiali kamu? Berbuah lucu. Aduh, sampai makan kantong plastik. Desi, Iya. Desi Tong. Desi itu. Em gua keturunan Ngerasakti. Iya, kutuan. Saya bukan kutuan. Habis kemarin Senin udah kecoa sih palanya. Desi kerja di mana? Iya, Tuan. Jangan, Tuan, jangan ditembak. Aduh, mati, Tuan, mati dah, Mama. Kalau gua mati, anak gua sama siapa, Tuan? Aduh. Papi tadi bilang nggak berani sama, dia bilang berani sama papi. Desi, Iya, kamu kerja di mana? di rumah Tuan. Kamu tahu kan kerja di rumah saya sudah berapa lama? Udah 30 tahun tapi gaji nggak naik-naik. Sudah 30 tahun kamu kerja di sama saya ya? Iya, boro-boro. Desi, Iya. bagaimana rasanya kerja sama saya? Enak kan? Pahit-pahit getir, Tuan. Pahit-pahit getir? Iya. Desi, Iya. kamu besar di sama saya. Heeh. Apa bilang kamu pahit-pahit getir? Galak gua kerja udah 3 bulan digaji paling gede juga 30.000. Desi, 30.000 itu sangat besar sekali ya. Cuma yang saya inginkan, ini pada mandor sama centeng belum juga pada datang. Belum datang. Belum datang. Tuan mau nanya dong, Apa itu? ada kebun nggak di mari? Apa? Kebun? Kebun? Iya. Kamu punya? Enggak, saya mau buang bangkai ayam ini. Desi, kamu jangan kurang ajar. Ini Seksi ya? seksi. Udah Tuan. Siapa gak sih? Ada siapa gak sih? Si Desi sudah kurang ajar. Dia mementingkan uang daripada tamu datang. Serius ini? Ada siapa? Ada siapa? Ada tetamu kayak Tuan. Aduh, tunggir saya punya Tuan. Sakit banget. Oh, tapi Tuan. Oh, siapa? Oh, saudara Ceple baru datang. Dengan siapa? Ah, saya dengan Bang Mandor Gajah Barong. Oh, Gajah Barong sudah sampai. Ini perempuan kayak cecek Tuan. Kalau kita mau nempel di Dia tembok. Desi sudah 30 tahun bekerja kepada saya. Saya bingung Tuan ini perempuan. Hah? Iya. Apa yang mau dipilih udah pada kempot begini. Pembantunya. Mas Ceple. Buat korban juga udah cekak. Gak Tidak apa-apa. sudah dikorbankan, sudah tidak. Tulangnya dinyotin. Ah, Bang Gajah Barong. So. Masuk, masuk. Oh. Selamat malam. Oh, saudara Laut. Laut nyampe. Iya. Gajah Barong. Ih, kayak belum murim ya. Belum murim ya. Gajah Barong. Sini, Mas Ceple. Iya. Mas Ceple kan sama Gajah Barong sama si Laut. Iya. Sudah berapa lama kerja kepada saya? Hampir ya begitu satu malam ini Tuan. Ah, lu kebanyakan bohong lu. Ih, orang cuma satu malam ini. Oh iya, Mas Ceple. Iya. Mas Ceple kan tahu sendiri keadaan saya. Saya tahu Tuan. Yang mana di dalam berapa lama selama itu otak aja Tuan. Nggak mau diem, oh remote belum ini dimatiin Tuan, matiin remote Tuan. Sedesi, kamu suka dengan Gajah Barong? Suka. Udah lurus nih anak. Soalnya nyotannya kenceng Tuan. Iya Tuan. Saudara Ceple, Iya. saya perintahkan Anda melalui Gajah Barong sama si Laut. Kamu tahu sendiri kan? Yang namanya upeti-upeti sama warga itu lancar. Kamu tahu sendiri kan Tuan Demung baik sama orang-orang kampung. Iya, saya makan tahu. enak, sama minuman gajah, sama gajah si Laut. Iya. Ah, saya sampai lupa itu dengan Iya. namanya. Ya. Maklum udah lama. Ah, maklum sudah kelamaan. Ini begini. Bagaimana Mas? Mas Ceple, Laut juga Gajah Barong. Iya Tuan. Ada sekian banyak warga yang agak sedikit sulit untuk dipinta uangnya. Kayak monyet. Jadi selama ini Tuan merasa kesulitan, ada warga atau orang kampung yang merasa sulit ditagih upetinya. Saudara Ceple, Laut sama Gajah Barong. Iya Tuan. Apa saudara ingat waktu yang namanya si Marjuki? Marzuki. Saya tahu itu. Ingat saya Tuan. Ini apa saya kerangkeng dulu ya? Ini nih anak taruh di gembok dulu nih. Ayo sini. Ya. Taruh kerangkeng dulu. Awas gua kunci. Jegret. Ya, ini begini. Ah, Saya hadir absen ini hari kadang. Laut. Saudara Laut, saudara Ceple sama si Barong. Tahu sendiri kan atas nama Marjuki. Di Iya. saat waktu dia gagah, Saya tembak kepalanya di depan keluarga. Iya, saya tahu. Kali ini dia orang yang sangat membangkang kepada Tuan Depuk. Oh, saya Ah. tahu itu, saya nyaksiin Tuan tembak kepalanya. Terus? Nah, sekarang begini, Pak Iya, Om. Tuan. Saya perintahkan saudara bertiga untuk datang ke rumahnya si almarhum Marzuki. Di situ ada anak dan sama istrinya, sama suaminya. Oh, Tuan memerintahkan saya almarhum Marjuki punya keturunan putra antara keluarganya. Kira-kira apa yang diperintahkan Tuan kepada Mandor Gajah Barong berserta Mat Ceplek berserta Laut? Perintah saya Iya, Tuan. Sudah sangat lama sekali dia sudah tidak memberikan upeti kepada saya. Tuh, Hah? Mat Ceplek. Dia orang yang sangat membangkang terhadap Tuan Depuk. Iya. Saya perintahkan saudara bertiga, coba datang ke rumahnya, kalau bisa, kalau dia tidak bisa memberikan upeti kepada saya, tolong seret dia ke rumah saya. Mat Ceplek, Laut, ini berat-berat enteng. Kita diperintah sama Tuan Depuk datangin almarhum Marjuki yang dulu pernah ditembak sama Tuan Depuk. Karena dia punya keturunan, Tuan Depuk memerintahkan kita, andai kata dia membangkang, turunannya habisin. Bukan begitu, bukan begitu. Sekarang hari ini juga saudara berangkat. Hah? Apabila dia tidak bisa memberikan upeti kepada saudara bertiga, seret anaknya kemari. Tuan, Nah, di hari saya laksanakan perintah Tuan Depuk. Marjuki keluarganya bakal saya habisin. Bahkan saya akan tenteng yang membakar daripada Tuhan. Saya permisi. Saya percaya kepada Mat Ceplek. Iya. Selamat jalan. Hah? Nong, ayo kita tunggu. La ilaha illallah. Ini bangku kenapa ada di luar ini? Punya satu-satunya ini Bapak Jali Bewok, bangku satu-satunya. Mungkin orang sini belum pada kenal kali ya nama saya ya. Ibu, nama saya belum pada kenal. Nama saya Bunda Sartika Dewi. Saya istrinya dari Bang Juki. La ilaha illallah, saya jadi janda 25 tahun, kenapa nggak laku-laku? Bapak Haji Ali Bewok. Saya bingung sama nasib saya. Dari muda sampai tua, sampai sekarang setengah baya masih merarap terus, Bang. Aduh, ditinggalin sama laki saya. Punya anak dua. Yang satu namanya si Selvi, yang pertama. Yang kedua namanya si Menggala. Saya sangat bingung kenapa nasib saya kenapa begini terus-terusan ya. Dari muda sampai tua saya pengen kayak orang-orang. Rumah saya dibangun sama pemerintah. Coba aja Bapak Dodo, rumah saya begini pada doyong. Kalau tidur Baba, anjing pada masuk Baba. Ya, bingung, Pak. Kenapa sih nasib saya kayak begini amat? Mana dia Cici Pani? Atau kasih uang apa Cici Pani? Saya dari kemarin belum masak. Daripada saya ngoceh-ngoceh di luar, saya panggil anak saya Selfie. Sel, main di kebun aja, lu mah nggak ngeheruin orang tua, no lah, ilahi lo. Ini sakit, kaki saya udah kuman bebeneran ini. Ah, mama. Selfie, Mak. Lu dari mana? Ih, Mak, Mak ngapain, Mak? Ini kaki gua sakit. Gua udah bagi duit lah buat beli obat besok no. Dari Cici. Alhamdulillah wa syukurillah wa mimatillah, kalau ada tambahin lagi lah. Itu dari siapa, Mak? Dari Neng Cici katanya ini buat berobat manong. Oh, kita doain yang bagi-bagi rezeki biar banyak rezekinya, Mak ya. Iya, no. Kita mau orang susah. Iya. Ya kalau bisa mah banyak-banyak, Banyak-banyakin. banyak-banyak menerimanya. Nah, iya, alhamdulillah pemberian dari orang. Nih dari Mami Desi belum nih Nong ya? Belum, enggak dia manukarir. Ah, Sel, Saya Mak. Ma daripada pegel coba Nong nyetel PCD. Emang Mak mau nyetel PCD? Iya, gue pengen disetelin PCD kayak anak-anak kayak tetangga. Kita hiburan Mak ya. Iya coba Nong, nanti kali Baba Haji Ali Bewok ngelemparin Nong ya. Oh, ngelemparin saweran. Ngelemparin. Oh iya, yang kata duit gocapan. Gua dilemparin dari bawah atas paku. Aduh kaki gue ini kumat beneran ini udah berapa hari ini. Ayo Nong, seduhin gua kopi Nong ya. Bapak Haji Ali Bewok, janda ini Bapak. Mana janda? Ini Ih, jangan, dia ada bininya, kapiran loh. Lagi promosi gua. Udah Mak, jangan dirasa-rasa Mak. Ayo, kita hibur orang Cengkareng Mak. Iya Nong, Iya. Iya. Bapak RT masih ada Bapak RT. Ada. Mana Bapak RT? Pak RT. Bapak Haji Ali Bewok. Buat Bunda Desi. Cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan Bima, datang Mama Desi, itu dia orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Haji Ali, pesan satu taksi, rame-rame sorak-sorak Haji Ali. Tanjung Perak, Ali Bewok, siapa suka boleh ikut. Bawa gitar ajak tiup, jangan lupa Ali Bewok, Ali Bewok. Ayo naik, Ali Bewok. Ayo naik, ayo. Buat Bapak Haji Ali Bewok. Buat Bunda. Ali Bewok, Bunda Nurjana, Buat Cici. Asik, asik. Bapak Haji Ali Bewok. Buat Ali Bewok Channel, buat Cici Pani, Bunda Nurjana. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan Bima, datang Pak Haji Ali Bewok berserta kawan setia. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi, ayo soraklah bersorak.